wëllkomm Mario Sunshine. Ähm, mir wollte mat Playa del Sol hei ufänken. Mee bevir mer dat maachen, wollt ech am Fong wossen, wat hei ass. Obwohl, zumindest wat hei ass. Well hei ass déi Dier an ech weess net, ob dat... Oh, da ass eng Luke an engem Dron. Keng Ahnung, wéi ech do dru komme soll. Ähm, mee ech wëll rausfannen, wat an der Röhre do ass. Scheint eng 2D-Setzung oder so. Ja, dann haben wir der mal gucken. Ja, dabei rauskommt. So. Oh shit. Hallo. An. Ah ja. Oh no, wat ass dat do? Okay, bon. Mal kucken. Ah, dat ass déi chill Musek do. Oh, damn, ech kann d'Flatt net méi aktivéieren. Oh, yo, wat ass dat? Nee, ah, dat war sou klar. Da war bestimmt so mega easy Level an ich verkacken do. Uff. Ginn just de ah nee, okay, ich respawn halt. Ich total am Fong so eng Art Secret Star wie Mario 64 géif ich soen. Musik ass chill, also ass dat okay. Oh mein Gott, oh, das hat die falsch Düse, ich wollte an der Luft. So, nee, ja. Also so klar, dat scheint natürlich auch einfach verpacken. Die Slide war so easy, du hast, du, und plus du hast du flott. Ne? Ohne flott, okay. Mit Mats nach verkacken, cringe. Mee bon. Nice, dann hu mer dat och gemaach. Äh, ja. Firwat net? Was war das? Ah ne, do hannen ass einfach Pista Delfino, I guess. Okay, dat heescht, dat war random Secrets da, oder? Déi gëtt jo elo an der Statistik wahrscheinlech hei ugewise bei ja, Piazza Delfino, eng Sprite, an dat war grad déi, déi mer siche gaang sinn. Huet elo Playa del Sol. Drëtt Welt am Fong. Vue que datt mer déi véiert jo gemaach hunn, déi einfach geskippt hunn. Playa del Sol, Dünenwurzeln bauen Sandburgen. Okay. Äh. Ah. Grube Fanes niewent Rico Harbour respektiv Porto Doro an do ass Dings Als éischt mol direkt hei. Ah nee, kënnt schon mat der Jetdüse, ne? Safe. Ja, okay. Och net dramatesch. Musik hier ass och mol chill hei. Ich mein Playa del Sol ass einfach so en chill Strand. Also d'Map gesäit net gigantesch aus, kann een soen. Okay. Äh, ech hunn net mol richteg opgepasst wat ech lo maachen misst. Bon, mir kucken awer an der Timotheus kannst du lange warten. Ja, gesäit dann aus. Ähm. Ja, was ist mit denen halt? Die hassen mich. Daisy Cruise und so, das ist so schwach. Sind die K.O. oder kann ich die? Ne, ich kann die ganz killen. Oh damn, die gi gejot vun deem. Wéi heescht dat? Dünwurzeln bauen Sandburgen. Heescht muss eppes heimat ze dinn hunn. Ah, dat ass eng Dün, oder? Et leeft. Was ist dat? Also literally wat se do so okay. Interessant. Wat wird schon mal? What? Hä? Okay. Lo kommen. Ah, nee, lo kënnt mir. Dat do net de Sandvogel? Wow. Wow. Ech sinn, ech si gesprong. Oh egal, mir hunn ne 8 Liewen, alles chill. Do ass dach Sandvogel, ne? Dat wat mega vill Leit haassen. Oh, ech konzentréiere mech kurz. So. Obwohl, ech héieren d'Schwein. Ah nee, dat ass net Sand. Okay, Sandvogel ass nach eppes aneres. Wat ech dat wahrscheinlich net beim Ustellen ëmmerhin zerleeft Sand, wie bekannt. Okay, okay, Bullshit, man. Kamera, please. Wat denn das eng Blue Coin? Ah, ne, One Up. Okay, das ist awer net Sandvogel. Wie dumm. Well ech war och so Sandvogel ass nach op enger anerer Map. Dat doten ass ja eppes ganz aneres. Okay, gutt, dann anscheinend sinn ech bëssen in d'Schweesse komm hei, mee alles gutt. Oh, wat leeft da do schon? Ja, schon, wir müssen die Duse, die Duse, Düse andererseits halt auch noch freischalten. Dann ass lo die Zeitpunkt kommen. Andererseits wüsste net, wo Mario Morgana genau gelaf ass. Also ich wüsste net, wo wir das sind. Das ist auch Frame Drop. Ich wüsste nicht, ob wir das gesehen haben. Du sitzt op irgendeinem Dach. Du sitzt mir am Rand. Echt. Hei. Irgendwo. Oh. Okay, tut her, du bist Mario Morgan. Ah ja. Ech gi literally verhaftet, obwohl een hei dauernd ronderëm liewen. Awer sinn se so, ja, du bass den Übeltäter. Dat ass och halt blöd. Ech mengen, lo muss man sowieso halt hei eis Vakanz verkacken, dass am vue que der Peach sowieso matgeholl gouf. Oh, du Spacko, Mann. Na. So. Ich kann da rüber. Da kommt noch ein Wasser auf. Oh mein Gott, egal, ob man gucken da 15 aber das do ist nervig. So, bitte, hallo, verpiss dich. Bam. Nice. Immer die Opfer. Yes. Hier stehen wir do hei och am Fong frei fir ze benotzen. Voll, da machen wir direkt bei Playa del Sol weiter. Äh, Spiegel. Spiele. Stung dat do? Spiegelspiele. Okay, ich meine, den Entwickler ist mal fertig. Mal lang, mal langsam auf der Spitze des Turms. Yes. I mean, de mécht näischt. Ah, okay, ech verstinn se lues wat. Ah, un déi Missioun kann ech irgendwie erinnern, ech weess net fir war, well ech dat nie gespillt hunn. Komisches Vieh hat es sich dort gemütlich gemacht. Das könnte für das Ei des liegenden Sandvogels gefährlich sein. Sandvogel. Natürlich Sandvogel ist in dieser Welt. Obwohl, der kann zu schnell so gut weit zu, I guess. Ähm. So. Der Stier muss all fortgeführt gehen. Bisschen grad genau wie steht die Siege so. Kurz 22 Versuch es aus dem Gleichgewicht zu bringen. Ah, ja. Hä? Okay, war ich checken, aber dort zu wëllen. Ich wusste schon nicht, wie ich den Finish hei sollt machen. Nee. Du musst hei Wasser machen. So, kannst du hochfallen. Muss selber net déck net kucken. I mean, hie sollt jo lo literally hochkommen, hä? Nee. So, der ist tot. Warte, ich muss nur mal wissen, wie wir Ich wüsste zwar nicht, wie ich das soll machen. Ähm, ich weiß nicht genau, welche Stelle soll. Ja. Hm. Probieren wir mal. Mir nëmmen dann nach enger anerer Love oder was dat soll ginn. Und einfach voll healen. Ah, literally nice. Oh. Okay, dat checken ech net. Hm. Hm. Okay, probieren wir mal. Ja, du kannst so viel Wasser als du willst, mit dem nicht hoch. Komisch. Da war schon aber eng Düse, ich weiß nicht. Hm. Ja, obwohl ich keine Ahnung, wie das so sind. Ähm. Hm. Ja, das ist eigentlich schon zu weit. Oh, ja, bon. Ähm, nee, ich meine, ich gehe einfach sehr googlen, weil ich check nicht ganz wirklich. Ah, okay. Okay, lo hunn ech et. Dann können wir das machen, dann ich mich ein bisschen liegen hei. Da hat ech schon halt keinen drauf kommen. Ja, ups. Ah, damn. Also, okay, spawn. Bam, ciao. Okay, nice. We are pretty much so besiegen déi. Mario. D'Arbeit nach zwei Spiegel. Yes. Eins nur nach den. Ups. Einer ist auch tot. So. Okay, es nimmt noch ein Spiegel. Dann geht er bestimmt. Also, was mich habe ich bestimmt. Äh, das mal so. So. Ich kann einfach was rechargen. So ist alles die normal diese. Hier rot grad auf nice ziemlich so ja. Egal. Okay, dat heescht op de grousse Special. Oh, da war die eng Düse, ne? Da. Hm. What? Hm. Teil. Ah, ja. Aber das war bis mir das nicht gelöscht. So, ah ja, also die drei. An du bist auch Nice. An elo, I guess, äh, ja, kënnt de Main Boss, oder? What? Hä? Mee an de Wickler? Ist den tot? Ja, da muss ich ganz viel zurücklaufen. Okay, wir sollten raus. Dann Er lebt ziemlich smooth. Okay, dat ass schonn déi drëtt Sprite, Shine Sprite oder véiert? Nein, déi drëtt misst et sinn. Nice. Mm, kann man am Arm oder net? Ich weiß net. Hängt davon ab. Obwohl eng, wann eng kleng ass, dann also. Wilder Wiggler Widerstand. Ah, lo muss man de Wiggler killen, I guess. Ah ja, aber da hat der keinen Bock mehr was. Ich habe einen Mini-Boss kommen. Schon eine Idee, wie man das fertig macht. Genau. Gib mir noch Zeit. Bam. Also de Bosskampf kann man ja easy gemacht. Plus den do dat net schwéier ass. Per Anker kappen ich machen muss. Oh. Ja, dann schon kein aggressive. Ey, hierzu muss ich schon mal, muss ich schon mal verpissen. Okay, wir warten ein bisschen länger. Komm, du Katze. Boah, mir tun zwar ein Mod auf den Deckel. So. Genau, ist noch ein Hit. Net getraff. Nach ëmmer net erwëscht. Hello, Bam, oh, ist tot. Wir sind zwar auch bald tot, ne? Okay, war cool. Shine Sprite op der selwechter Plaz gespawnt ginn. Boah, einfach keng Musik méi. Wat och cool ass, wéi beim Energie, dat einfach méi däischter gëtt halt, genau wéi halt beim Schied am Maris anscheinend generell an sou. So, oh mein Gott. Merci. Nice. So. Bosskampf an 3 Minute gemaach. Lo kënne mer awer ophale géif ech soen. Ähm, dat war Chapter 3. Oder gëtt dat Sënn? Muss eng Kéier akucken. Jo, dat dat war den drëtten. Ja. Okay, nice. Dann, äh, ja, merci fir d'Kucken. An äh, bis nächst Kéier.